Hello everyone, sob manu ke salam di ase de. Aji moi khan Isor la morom pa khushi pra ena log kuri kena thaki ase. Yate hospital te pohoncha din apni khan ke prayer request kura nishina. Aunty bi operation kuribo khan thakise, hoile bi Isor morom pra operation nahoi kena pet laga pathor khan toh sob Isor morom pa ena harai dise. Etu karne doctor khan koi ase operation nakurile bi hobo koina. Eneka aji toh eneka khushi pra buhi kena ase, osor te ahi kena. Alag alag jaga te thakile bi Isor pra he moi khan ke morom kurina aji toh ahibo para karne Isor ke thanks di ase. Aro yate ama ase operation theatre thaka, aro etu yate aunty aro tai la bacha chutu wala ephale bi sabi tai logot bi eneka koina moi khan khushi pra Isor ke thanks di kena ahi ase. Isor laga morom toh kiman bi dangor ase na. Moi khan laga prayer, Christian manu khan la prayer toh eneka huni ase na koina thanks di kena apni khan ke janai di ase de.